untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia. Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Oh, kuucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hati-Mu, hati-Mu, Tuhan, ada di bangsa ini. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me Minggu si mabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepaken lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si penepenaken ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelpasNa kam icubai lebih asa gegehndu, asum kam ngenanami percuban. IberekenNa nge gegeh man bandu gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. 1 Korinti 10 ayat 13. Sialoi kata enda sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 59 ayat 1 ras 3, ibabai musik ras song leaderta. Dibatanta e melias dingen perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami, erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Mari sialoi kata enda arah sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 304 ayat 1 ras 2. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimba pedahndu, enggo meluah kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, pengalemi dosa? Dibatanta setia kap, keleng atena la ersibar, la itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si nggejap ras ngakuken dosanta, nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu, lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Jesaya 43 ayat 25. Amin. Sialoi kata enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 269, ayat 1 ras 3. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus. Malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, bahagia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Pengarapenku nteguh, kerina perban dareh Yesus. Sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, bahagia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Genduari seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Mari dage ras-ras siperdiateken, iogeken kami jenda nari secara tunggal. Bagenda kerna Kata Dibata. E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku, Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenndu negeri Mesir. Si barenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Megiken Kata Dibata, mari perlebe ras kita ertoto, toto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata kami, keleng ateNdu tetap nemani engkawali geluh kami, maka i bas minggu enda mulihi muas melehe tendi kami nandangi kataNdu. Ngerana kami dur pustakaNdu si badia, pasu-pasu serayanNdu i bas ngelayasi petangkas kataNdu man kami kerinana, bage pe bereNdu gegeh KesahNdu si Badia gelah ngasup kami makeken, ndalanken kataNdu e jadi ulu kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Tuhan kami, kami enggo sikap megikenca. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, rikutken si niaturken gerejanta, ibuat i bas kitab Roma, bindu 3 ayat 1 seh 8. Ogeken kami man banta, nina bagenda. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun. Aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta? Salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadiliNa doni enda. Umpamakenlah, lit kalak si atena ersoal, nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken. Ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si encekuraki aku alu ngataken maka kata si enda me si kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna." Terjeng jenda. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan kerinana, bage pe secara khusus ngawani perpulungen GBKP Runggun Kuala. Selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat wari Minggu man kam kerina orang tua kami Saitun. Selamat wari Minggu man Mamre ras Moria. Selamat wari Minggu man Permata, bage pe anak-anak kami remaja ras KKR kerinana. Tetap semangat i bas kebaktin i bas rumahta masing-masing. Kata Dibata man banta i bas minggu enda, e me tema nina, "Dibata setia i bas padanNa." Perpulungen si kelengi Tuhan, maka kekristenan i kota Roma labo lit icatat maka i bas Pustaka Si Badia si mantekisa Rasul Petrus. Amin pe Rasul Paulus seh ku kota Roma, tapi piga-piga catatan sejarah gereja ngatakensa kepeken kekristenan i kota Roma e berkembang melalui prajurit-prajurit Roma yang menjadi percaya kepada Yesus. Adi bas kitab Injil Matius si nehen, maka lit perwira Roma si budakna, si serayanna si sakit, maka mindo ia ipepalem Tuhan Jesus. E maka, "La padah kam reh ku rumahku, belaskenndu saja sengkebabah rana nteh aku sehat persuruhenku e," nina. E maka, si berikutna, sanga Yesus ipakuken i kayu persilang, i je pe kepala prajurit si mengeksekusi penyaliban Tuhan Jesus, tupung keri Kesah Yesus, maka nina, "Tuhu me Ia Anak Dibata." Si oge pe i bas Matius pasal si terakhir, maka prajurit-prajurit si menjaga kuburen Tuhan Jesus ngidah peristiwa si mbelin. Uga malekat reh ku datas kuburen Tuhan Jesus, janah jadi melinur si mesangat, maka piga-piga prajurit e menjadi saksi kebangkitan Jesus, tapi disuap kalak Parisi gelah ula ngerana. Sioge pe i bas Perbahanen Rasul-Rasul 10, sekalak perwira Roma gelarna Kornelius tek man Jesus arah perberitaan Petrus. Jadi, jemaat Kristen di Roma banyak sekali dibantu arah pemberitaan Injil sesama prajurit-prajurit Roma i bas zaman mula-mula. E maka, i bas masa Paulus enggo lit pantek perpulungen kota Roma, tetapi terjadi konflik internal i bas perpulungen e, e me lit i je erbelah dua kelompok. Si pertama orang-orang Kristen dengan latar belakang Jahudi, yang kedua orang-orang Kristen yang adalah orang Roma itu sendiri. Kai perpecahenna, perpulungen si kelengi Tuhan? Orang Jahudi itu pendatang, perantau. Orang Roma penduduk asli. Orang Jahudi membanggakan dirinya sebagai keturunan Abraham. Orang Romawi membanggakan diri sebagai pewaris budaya Yunani, baik dari segala ilmu pengetahuan dan segala filsafatnya. Orang Jahudi membanggakan diri sebagai bangsa pilihan Tuhan yang banyak peraturan, tidak boleh makan makanan yang haram, harus makanan halal. Mulai dari kecil disunatkan. Bagi orang Yunani, segala aturan-aturan agama seperti itu, tidak boleh makan ini, tidak boleh makan itu, harus bersunat dan sebagainya. Bagi orang Roma yang sudah mewarisi ilmu filsafat Yunani, merasa semua itu adalah belenggu-belenggu yang tidak terlalu penting. Jadi perpulungen kalak Kristen di kota Roma terjadi perpecahan antara orang Kristen Jahudi dengan orang Kristen orang Roma itu sendiri. E maka, Paulus i bas kitab Roma ngatakensa bahwa kita hanya dibenarkan oleh iman. Keselamatan labo erkiteken kam keturunan Abraham. Bage me kira-kira ipeseh Paulus man kalak Kristen Jahudi si lit i kota Roma. Kita dibenarkan hanya oleh iman, e ertina bahwa kita juga tidak diselamatkan melalui kebudayaan, pendidikan, dan pengetahuan seperti yang diwarisi oleh orang-orang Roma. Labo ngatakensa peraturan-peraturan agama tidak penting, labo ngatakensa ilmu pengetahuan tidak penting, tapi bukan itu dasar keselamatan kita. Dasar keselamatan kita hanya dibenarkan oleh iman kita kepada Kristus, sehingga jangan ada perpecahan i bas perpulungen, hanya persoalan perbedaan-perbedaan pandangan soal makanan, minuman, ras si debanna. Ogenta enda ndai Roma 3, perpulungen si kelengi Tuhan, maka terjadi semacam perdebatan di antara kalak Kristen si berlatar belakang Jahudi ras kalak Kristen orang Roma itu sendiri. Maka ogenta ndai nina, "Kai dage lebihna kalak Jahudi ras la kalak Jahudi?" Maka nina Rasul Paulus, "Kerina manusia seri i lebe-lebe Dibata kalak perdosa. Tapi bedana man kalak Jahudi leben isehken Dibata janjina, bage pe leben isehken Dibata padanna erkelangken Pustaka Si Badia i bas padan si ndekah." E maka, alu sada ilustrasi ituriken kami kira-kira bagenda persoalen ogenta wari enda. Sekalak presiden membangun sebuah universitas dengan kualitas terbaik, dengan pengajar-pengajar terbaik untuk kebaikan rakyatnya. E maka, iangkat me sekalak rektor dengan perjanjian bahwa sebagai rektor diberikan kepadanya hak istimewa, anak-anak cucunya bisa kuliah gratis. Dan kalau anak cucunya berprestasi, bisa diangkat jadi menteri, pegawai negeri, atau pengajar di universitas itu sendiri. E maka, rektor enda mengerjakan tugasnya dengan baik. Hanya persoalannya, anak-anak dan cucu rektor ini mendapat hak istimewa, berbangga sebagai keturunan rektor, akhirnya mereka belajar bermalas-malasan. Mahasiswa lain tamat 5 tahun, keturunan rektor itu sendiri ada yang 10 tahun tidak tamat-tamat. E maka nina presiden, "Keturunenndu e menyalahgunakan hak istimewa si kubereken man bandu. E maka daripada sia-sia kursi kuota kuliah mereka, sebaiknya berikanlah kepada orang-orang lain yang sungguh-sungguh belajar." E maka keturunan rektor enda ndai dikeluarkan dari universitas karena menyalahgunakan hak istimewa. E maka mulai me protes keturunan rektor enda ndai. Uga nge bagah presiden la setia man padanna. Presiden yang tidak setia janji kepada orang tua kita, nina. Bagenda me kira-kira, maka Tuhan seperti seorang presiden yang ingin memberikan keselamatan bagi segala bangsa, memilih bangsa Israel sebagai jalan keselamatan itu sendiri. Jadi Abraham me enda kira-kira desken rektor, erpadan me Dibata ras Abraham, arah kesusurenndu me reh keselamatan man kerina bangsa. Masalahna maka Yesus sebagai keturunan Abraham menyelesaikan tugasnya dengan baik, reh ku doni enda mate man gunanta. Persoalanna, orang-orang Jahudi lain sampai hari ini lebih banyak yang tidak percaya bahwa Yesus itu adalah Mesias. E maka, keturunan Abraham sendiri pun kalau tidak percaya kepada Yesus, la lit keselamaten man bana, nina Rasul Paulus. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, pertanyaannya, kegagalan bangsa Israel untuk membawa kabar keselamatan itu membuka pintu keselamatan bagi bangsa-bangsa lain. E maka, enda me si iberitaken Rasul Paulus, maka beberapa orang-orang Jahudi yang keberatan dengan pengajaran Paulus ngatakensa, "Kalau Tuhan menolak bangsa Jahudi, berarti gagal Tuhan itu." Maka nina Paulus, "Yang gagal bukan Tuhan, tapi yang gagal adalah orang Jahudi yang tidak mau percaya itu sendiri." Kegagalan keturunan rektor bukan kegagalan presiden. Sama halnya, kegagalan bangsa Jahudi membawa kabar keselamatan bukan kegagalan Tuhan. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, lit si kembali menggugat pengajaran Paulus nina, "Kalau karena kesalahan kita nyata kebaikan Tuhan, kenapa kita dihukum sebagai orang berdosa? Bukankah kebaikan Tuhan itu semakin nyata ketika ada kejahatan manusia?" Enda salah sada alasan pembenaran untuk hidup dalam dosa. Kira-kira bagenda. Kalau ada orang pintar, maka di sekelilingnya kelihatan ada orang bodoh. Kalau ada orang ganteng di antara orang jelek, maka terlihatlah bahwa ada orang ganteng dan ada orang jelek. Pertanyaannya, apakah orang ganteng berhutang budi kepada orang jelek? Apakah orang pintar berhutang budi kepada orang bodoh? Sama sekali tidak. Bagenda me kesalahpahamen orang-orang Roma si ngatakensa, "Kalau kebaikan Tuhan itu nyata karena dosa manusia, lalu kenapa manusia dihukum? Bukankah karena manusia berdosa itu menyatakan bahwa Tuhan itu Maha Pengampun?" Bagem kira-kira. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, yang penting untuk kita pelajari e me, jangan pernah mengatasnamakan kebaikan Tuhan untuk kita tetap hidup di dalam dosa. Jangan pernah mengatasnamakan pengampunan Tuhan untuk kita tetap hidup di dalam kejahatan. Ya. Bahan ogenta, erpalasken kitab Bilangen ndai, bahwa Musa sedang mencoba untuk melunakkan hati Tuhan yang sedang marah. Maka nina, "Kam kap Dibata si dem, perkuah ate, perkeleng, persabar, la lampas kam merawa," nina. Kenapa Tuhan, kenapa Musa mencoba untuk melunakkan hati Tuhan? Karena Tuhan baru saja marah besar. Kenapa Tuhan marah besar? Musa menyuruh 12 orang dari masing-masing suku bangsa Israel untuk mengintai tanah Kanaan. Ke-12 orang ini pulang setelah 40 hari mengintai tanah Kanaan. Tapi 10 orang mengatakan, "Tanah perjanjian itu benar-benar subur luar biasa, tapi manusia-manusianya seperti raksasa. Kami hanya melihat diri kami seperti belalang, panna me kari kita," bage me kira-kira nina. Tapi yang dua orang lagi, Josua dan Kaleb, ngatakensa, "Ula mbiar, taneh e mehumur, adi Dibata enggo erpadan man banta, ras Tuhan kita ngasup naluken bangsa e." Lalu terjadilah kebingungan bangsa Israel. Percaya kepada 10 orang yang membawa kabar ketakutan, atau percaya kepada dua orang yang membawa kabar pengharapan. Akhirnya bangsa Israel memilih percaya kepada 10 orang ketimbang yang kedua orang. Mereka mau memberontak, "Mulihken saja kita ku Mesir." E maka reh rawa Dibata, nina Dibata, "40 wari pengintai ku taneh Kanaan, 1 hari diganti menjadi 1 tahun." Berarti kalau 40 hari, 40 tahun. 40 tahun me dekahna kam i taneh mesawang enda, i padang gurun enda, sebagai hukuman supaya mati semua generasi lama, generasi yang lahir di tengah jalanlah yang akan memasuki tanah Kanaan. Jadi, pelajaran si banci sidat kita arah ogenta, maka yang pertama, Tuhan tetap setia kepada janji-Nya untuk Abraham membawa keturunannya sampai ke tanah perjanjian. Tapi bangsa yang memberontak ini harus dihukum mati di padang gurun. Si banci sipelajari kita, Tuhan tetap setia dengan janji-Nya. Tapi setiap pelanggaran harus tetap menerima hukuman. E maka, belajar dari bangsa Israel, janganlah kita ini menjadi pembawa berita ketakutan. Tapi jadilah seperti Josua dan Kaleb, pembawa berita pengharapan, bahwa kita berfokus kepada kekuatan dan kebesaran Tuhan, berfokus kepada janji setia Tuhan, bukan berfokus kepada kekuatan musuh. Bangsa Israel yang berfokus kepada berita 10 pengintai yang mendebarkan ketakutan, membuat mereka melahirkan pemberontakan, dan pemberontakan itu mendatangkan hukuman. Tapi Josua dan Kaleb berfokus kepada kebesaran Tuhan, berfokus kepada janji Tuhan, membuat dari semua bangsa Israel yang keluar dari tanah Mesir, hanya Josua dan Kaleb yang sampai ke tanah Kanaan. Kita belajar bahwa dalam menghadapi masalah, kalau kita salah fokus, maka kita akan mendatangkan masalah baru. Jadi, hadapilah setiap masalah bersama dengan Tuhan, dengan berfokus kepada janji dan kasih setia Tuhan, berfokus kepada kebesaran dan kuasa Tuhan, supaya kita bisa melalui setiap permasalahan tanpa harus kehilangan iman dan pengharapan kepada Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda i bas bahasa Latin ikataken Minggu Misericordias Domini, si ertina Minggu Lias Ate Jahwe. Dalam bahasa Indonesia, kira-kira Minggu Kasih Setia Tuhan. Mengingat kasih setia Tuhan membuat Abraham mampu bertahan menunggu janji seorang anak laki-laki selama 25 tahun. Mengingat janji setia Tuhan membuat Yusuf tetap bertahan ketika dijual saudara-saudaranya ke Mesir, masuk sumur, masuk penjara sebelum dia masuk istana, karena bertahan mengingat segala janji dan kasih setia Tuhan. Mengingat kasih setia Tuhan membuat Musa sabar menuntun bangsa Israel 40 tahun di padang gurun. Mengingat kasih setia Tuhan membuat Daniel tidak mau menyangkal imannya sekalipun harus masuk ke lubang singa. Mengingat kasih setia Tuhan membuat Sadrakh, Mesakh, Abednego tetap setia sekalipun harus dibuang ke perapian yang menyala-nyala. Kalau kita baca Lukas 15, mengingat kebaikan bapanya membuat anak yang hilang pulang kembali ke rumahnya. Jadi minggu enda ngingetken kita, ingatlah selalu kasih setia Tuhan. Jangan pernah lupakan kebaikan Tuhan. Kenapa? Karena mengingat kasih setia Tuhan itu menjadi kekuatan ketika kita menghadapi penderitaan. Mengingat kasih setia Tuhan menjadi sumber penghiburan dalam kedukaan. Mengingat kasih setia Tuhan itu menjadi sumber pengharapan dalam menjalani kehidupan. Mengingat kasih setia Tuhan itu menjadi inspirasi pelayanan kita ketika menghadapi tantangan. Mengingat kebaikan Tuhan itu menjadi sumber motivasi kita untuk terus menabur kebaikan. Mengingat kasih setia Tuhan memanggil kita untuk tetap setia walaupun banyak pencobaan. Minggu Misericordias Domini, Minggu kasih setia Tuhan, jangan pernah lupakan kebaikan Tuhan dan jangan lupa tetap menabur kebaikan Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata kami, aloken kami kataNdu. Pasu-pasuNdu kami makeken kataNdu, i bas ndalani kegeluhen, i bas melala tantangan ras pencobaan. Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken serpang pulah. Tuhanlah sumber kekuatan kami, dan Tuhanlah yang memberikan jalan keluar dalam setiap permasalahan kami. I bas gelar Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari siakuken kinitekenta rikutken pengakun kalak Kristen, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta nina, "Endeselekenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sipepulung persembahenta, rende kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 420. Asa gegeh ras. Ertoto kita guna persembahen ras doa syafaat, toto kita. Terpuji gelarNdu Tuhan Dibata, Bapa kami, ngasup denga kami ngataken bujur arah persembahen kami, e tanda icukupiNdu denga kerina keperlun kami. Pasu-pasu Kam kerina perpulungenNdu, i bas pencarinna, si tep-tep wari, cukupi kerina keperlun geluhna, ajari pe kami si sampat-sampaten, adi lit senina turang kami si kekurangen. Pasu-pasuNdu tetap kerina serayanNdu ras gerejaNdu, guna tetap banci nehken pelayanen man kerina perpulungenNdu, alu banci kebaktin i bas rumah masing-masing. Ertoto pe kami, pasu-pasuNdu Tuhan, bangsa ras negara kami, pasu-pasuNdu pemerintahen kami, pasu-pasuNdu kerina TNI Polri i bas mengamanken situasi i tengah-tengah masyarakat, terlebih-lebih pasu-pasu Kam kerina tim paramedis, dokter, bidan, perawat, ras kerina si terlibat, seh ku bagian administrasi ras cleaning service rumah sakit pe. Pasu-pasu Kam ia kerinana i bas menghadapi tantangen penyakit pandemi si genduari, la itadingkenNdu kami sisada. Ertoto kami, Bapa, Kam pe si masu-masu teknisi si muat bagin nampati pelayanan online gerejaNdu enda. Ertoto kami, adi lit perpulungenNdu i bas wari enda si sakit, subuk i rumah sakit ntah i rumahna sekalak-sekalak, sampati Kam, angkatken kerina sakit penakitna. Si rate ceda, Tuhan si ngapulisa, si kekurangen, Tuhan si ncukupken kerina keperlunna. Si kote, Tuhan pegegehisa, si mberat baban geluhna, Tuhan si mpenahangisa. Terpuji gelarNdu, aloken kerina doa syafaat ras persembahen kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Mpeteguhi padanta man Tuhan Dibata, radu ras rende kita arah Kitab Ende-enden 203. Pasu-pasu ni Tuhan. siajari Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Gelah idah doni enda maka Dibata si erkuasa njagai dirindu, si jadi gegehndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus, alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Mari sipersikap ukurta ras ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, sebab enggo ka erdalan kebaktin kami bas wari si sendah, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa. Bage pe kerna kebaktin enda pe si muat bagin i bas wari si sendah, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa kerina, gelah banci lakukenna kai dahinna kerina, Tuhan. Bage pe Bapa, kerna kebaktin i bas rumah jemaat-jemaatNdu pe, enda pe Tuhan si masu-masusa kerina, gelah banci ilakuken kami kerina e Tuhan alu mehuli. Reh kami Bapa arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Apapun yang terjadi di dalam hidupku ini, tak Misericordias Domini. Jangan lupakan kebaikan Tuhan, jangan lupa menabur kebaikan. Selamat wari Minggu. Inilah kerinduan kami, Tuhan, melihat bangsa ini dipulihkan, melihat setiap hidup dipulihkan. Lawat kami, Tuhan. Yesus. umat-Mu telah dipulihkan, kami telah banyak diberkati, dan sekarang kami menyatakan bersama-sama dalam doa kami, berkat-Mu turun atas Indonesia, bangsa yang Kau kasihi, pulau-pulaunya, penduduknya, semua kami percaya ada di dalam rencana-Mu yang agung. Indonesia akan mengalami lawatan Tuhan. Indonesia pasti dipulihkan. Indonesia pasti diberkati oleh Tuhan. Dan gereja Tuhan bangkit menjadi berkat buat Indonesia. Lawatlah Indonesia. Berkat-Mu atas negeri kami, Indonesia.